פיין, גייען מיר אנהייבן היינט, אונז האלט מיר דא מ א עמוד ב', וועט אביסל צוריק גיין ווייל מ'האט נעכטן געדארפט סטאפן אינמיטן, תנו רבנן, כמה חוטין הוא נותן, וויפיל חוטין לייגט מען אריין אין דעם ציצית? פיין, בית שמאי אומרים ד' ובית הלל אומרים ג', so וויפיל לייגן אונז היינט אין די ציצית? אונז לייגן מיר ד', פיין מ'וועט זען באלד פון די גמרא פארוואס. על כל פנים, ס'איז מחלוקת בית שמאי ובית הלל, יא ד', ד' פארשטייט זיך, ד' equals אכט, יא מ'לייגט אריין פיר גרויסע שטריק, ס'קומט ארויס, האסטו פיר אויף יעדע זייט, right? האסטו לייגסט אריין, די loop סט עס אריין, נישט די loop סט, יא די לייגסט אריין האסטו אכט. אזוי האלט בית שמאי בית הלל האלט ג', כלומר זעקס. וכמה תהא משולשת, און וויפיל דארף עס זיך ארויסהענגען? יא, ארויסהענגען איז מיר א גרויסע מ מ'האט נעכטן אנגעהויבן אויסשמועסן אז א מחלוקת איז רש י און תוספות און די רמב ם, איז וויפיל דארף עס ארויסהענגען? איז לויט רש י מיינט עס וויפיל דארף די part זיין, די part וואס הענגט ארויס, יא וואס איך דא גדיל ענף, נאכדעם איז דא די גאנצע package, איז לויט רש י איז וויפיל דארף זיך ארויסהענגען פון דא? איז האבן אויך די מחלוקת בית שמאי ובית הלל, בית שמאי זאגט אויך ד', בית הלל זאגט ג'. beautiful. ד' אצבעות אדער ג' אצבעות. שבית הלל אומרים, וואסערע אצבעות? בית הלל אומרים ג', ג'. וג' שבית הלל אומרים, די דריי וואס בית הלל רעדט פון, איז אחת מארבע בטפח, איז א פערטל פון א טפח, של כל אדם. וואו ווי אזוי ארבעטן די טפחים? אמר רב פפא, טפח דאורייתא, ווען מ'רעדט פון א טפח דאורייתא איז אזוי, ד' בגודל, שית בקטנה, חמש בתילתא. פיין, מ'רעדט פון א טפח, א טפח איז אזוי, יעצט, אזוי, ווי גרויס זענען די פינגערס? יא, איז אזוי, איז ס'דא א מענטש האט בעצם דריי size פינגערס, האט די thumb וואס דאס איז די גרעבסטע, מען רעדט פון די ברייט יא, איז די thumb איז די גרעבסטע, די pinky איז די איז די איז די דארסטע, און נאכדעם איזדא די מיטעלסטע פינגער וואס איז אינצווישן, so א טפח דאורייתא איז פיר thumbs, פינף פון די מיטעלסטע, און זעקס pinkies. דאס איז די דאס איז די אצבעות וואס מען רעדט פון, און ממילא די אצבעות ביי ציצית, מען רעדט פון דו גייסט יעצט מעסטן דיינע ציצית, ווי גרויס דיינע ציצית דארף זיין, איז דארף דיינע ציצית ארויסקומען דא לויט בית הלל דריי אצבעות, און לויט בית שמאי פיר אצבעות. פיין. פיר, וועלכע אצבעות רעדט מען? גודלים, פיר גודלים. פיר גודלים אדער דריי גודלים? okay. זאגט די גמרא, אמר רב פפא. וואס? אה, איז, אה, אה, איז די שאלה ווי מען רעכנט די דאס, יא, איז איך מיין, מען רעכנט, איך מיין דא, נישט צופיל אראפגעדרוקט, נישט צופיל, יא, די רמב ם זאגט נישט צופיל אראפגעדרוקט, נישט צופיל, און נישט אינגאנצן דאס, okay. ווי האלט מען דא? אמר רב פפא, הלכתא, אה! וואס איז די הלכה? מחלוקת בית שמאי ובית הלל. און פארוואס דארף מען זאגן די הלכה? ווייל דא למעשה איז די הלכה נישט בית הלל. בדרך כלל זאגט מען אפילו נישט די הלכה ווען ס'איז א מחלוקת בית שמאי ובית הלל. אבער דא איז נישט פשוט. אמר רב פפא הלכתא. ד' בתוך שלש משולשת. I'm sorry, איך האב גע skip ט. איך האב נישט גע skip ט. איך האב יא גע skip ט. אמר רב הונא, ווי בין איך דא? אמר רב הונא, ד' בתוך ד' ומשולשת ד'. רב הונא זאגט פיר פיר פיר, רב יהודה אמר ג' ג' ג'. okay, פיר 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 מיינט ווייל מ'האט דאך דא אזוי אריינגעשמוגלט נאך א שאלה, און דאס איז וואס איז די proximity ווען מ'זאגט על הכנף, די גמרא גייט מסביר זיין נאך א מינוט, איז בעצם א מענטש זאל קענען מיינען מ'זאל מאכן די ציצית דא, אויף די כנף. איז ניין נישט דאס מיינט על הכנף, על הכנף מיינט דווקא נישט דאס, און ס'וועט ווערן מבואר אין די גמרא אז ס'דארף האבן עפעס א distance פון די כנף, ס'דארף זיין עפעס א distance, און ס'טאר נישט זיין צו ווייט, ווייל ס'דארף דאך זיין על הכנף, ס'טאר נישט זיין צו נאנט, ווייל די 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 ענין ווען מ'זאגט על הכנף מיינט אז די ציצית דארף זיך ארויף הענגען אויף די כנף, יא? so יא, ווען מען טראגט די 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 דאס דאך גיין פון די בגד, so די בגד שטייט אזוי, און די ציצית הענגט זיך ארויף אויף די אויף די כנף, איז דאס מיינט על כנפי בגדיהם, על כנפי בגדיהם מיינט נישט אז מען זאל ארויף שטריקן אויף די actual כנף, ס'מיינט נישט ארויס קומען שטריק פון די כנף, ס'מיינט ס'הענגט ארויף אויף די כנף. איז וועגן דעם דארף עס זיין, עס קען נישט זיין צו ווייט, ווייל דעמאלטס גייט עס נישט ארויף הענגען אויף די כנף, עס קען נישט זיין צו נאנט, ווייל דעמאלטס איז עס ממש אין די כנף, וואס די שיעור פונקטליך מיר זעהן אין א מינוט, אבער נישט ווייטער פון ד', זאגט רב הונא. so רב הונא זאגט ד' ד' ד', וואס מיינט ד' ד' ד'? ס'מיינט פיר שטריק. כלומר עס קומט ארויס אכט, פיר, ס'דארף זיין די length פון די משולשת, לויט רשי ווי אונז האבן געלערנט דארף זיין פיר, וואס by the way אונז ווייסן שוין ווייל אונז קען מען שוין די גמרא פריער, אז אויב די part איז פיר איז די part צוויי, איז לויט רשי דא א total פון זעקס אצבעות וואס ס'גייט זיין די ציצית, און so ס'הענגט ארויס פיר, ס'איז פיר שטריק, און ס'איז נישט ווייטער ווי פיר אצבעות פון די corner. יא, so רעכנסט ארויף פיר אצבעות, איז עס דארף זיין within פיר אצבעות. אזוי זאגט רב הונא. רב יהודה זאגט די זעלבע זאך, נאר אלעס ג'. so דריי שטריק וואס דאס איז זעקס, דריי אצבעות פון די corner, און דריי אצבעות דארף עס ארויסהענגען, so לויט אים אויב עס הענגט ארויס דריי, איז ווי גרויס גייט די גייט די גדיל זיין? איינס א האלב בערך, פיין, איינס א האלב. רב פפא איז א כשר והשלישי מכריע ביניהם, און אזוי טאקע די הלכה, הלכות איז אזוי, ד' בתוך שלש משולשת ארבע, ס'איז ד' שטריק, ד', יא, וואס דאס איז אכט, משולשת within דריי אצבעות פון די corner, משולשת ארבע און ס'הענגט ארויס פיר. די part איז פיר אצבעות. יעצט די סיבה פארוואס אונזער ציצית איז אזוי לאנג איז ווייל אונז זענען מחמיר ווי די רבינו תם. די רבינו תם זאגט אז ס'איז נישט נישט ווי רשי אז די part איז פיר אצבעות, נאר אז די גדיל איז פיר אצבעות, די part איז פיר אצבעות. אויב די part איז פיר אצבעות און די part דארף זיין צוויי מאל אזוי לאנג, עט אויסקומען אז די total פון ציצית איז י"ב גודלים. און אונז האבן שוין געזאגט אז ס'איז נישט קיין הידור, מענטשן גייען אין די גאס מיט ריזיגע לאנגע ropes, ס'איז נישט קיין הידור. ציצית דארף זיין, דו דארפסט רעכענען ווי גרויס דיין ציצית איז, און ווי גרויס די די part איז, ווייל again, די part מוז נישט זיין פיר, פיר איז א שיעור למטה, נאר די, יא, ס'זאל זיין פיר, at least. Anyone וואס מאכט היינט פינף קשרים, איז זיין זיין גדיל איז גרעסער פון פיר. אבער ס'נישט קיין פראבלעם. אבער however long די גדיל איז, זאל די ענף זיין צוויי מאל אזוי לאנג און נישט לענגער. און מ'זאל נעמען א שערל, און היינט, רב טענענבוים האט. אדער מיט די, איר האט שערעלעך? אה, איז אזוי, ס'איז דא שערעלעך וואס זענען אייזן, אבער ס'שטייט אין די פוסקים אז מ'זאל נישט נוצן קיין, אין די אחרונים, אז מ'זאל נישט נוצן קיין אייזערנע שערעלעך ווייל מקצר אויף א מערך, איז איז דא ceramic און אנדערע זאכן, איז א הידור צו שניידן, ס'איז א הידור ס'זאל זיין צוויי דריטל. וואס? פיין אבער דאס איז א, עס איז דא א שטיקל, יא אבער עס איז דא א פראבלעם מיט דעם אויך, עס איז דא א פראבלעם מיט דעם אויך. אני הקטן והצעיר, איך בין נישט קיין פוסק, חלילה יעדער זאל פרעגן זיין אייגענע רב, איך זאג עס איז נישט קיין הידור מיט די ציין, אויב איינער טוט עס זאל ער טון, אבער זה קלי ואנוהו, איז מסתם שענער מיט די ceramic מעסער דאס, פיין. על כל פנים, איז, עס איז דא אזא ענין, ס'איז דא וואס פארברענען אויכעט, יא. ברוך אתה אדוני אדוני מלך העולם שהחיינו. פיין. ורמינהי זאגט די גמרא, אונז האבן יעצט געזאגט, אונז האבן יעצט, אונז מאכן מיר א גאנצע עסק, אז ס'איז דא א שיעור, ס'דארף זיין אזויפיל אצבעות, אזויפיל, זאגט די גמרא, למימרא דאית ליה שיעורא, ורמינהי, ציצית, אין ציצית אלא יוצא, אז ערשטנס, ציצית איז אז וואס קומט ארויס, ס'דארף ארויסקומען עפעס, okay, וואס מיינט ציצית? איז די גמרא גייט צושטעלן א פסוק, כ'מיין די גמרא גייט צושטעלן, ניין? א פסוק אין יחזקאל, יא, אז ויקחני בציצית ראשי האט מיך אנגעכאפט פון מיין ponytail בעצם, טאר עס נישט זאגן הויך, אבער דאס מיינט ציצית ראשי, יא, יחזקאל האט געהאט א ponytail? כ'ווייס נישט. נישט מיין ביזנעס. אבער אבער מיר זאגן די לאנגע פאות האט ער אים געשלעפט, מ'האט אים געשלעפט ביי די פאות. ציצת ראשי מיינט די די האר וואס הענגט זיך ארויס. יעצט, דאס איז ציצת ראשי. יעצט, וואס אויב אזוי וואס מיינט ציצת ראשי? ציצת ראשי איז איז ציצית, די ווארט ציצית מיינט עפעס וואס קומט ארויס לענגער ווי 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 די rest. עפעס מ'קען כאילו אנכאפן. ס'איז אבער אבער וואס איז די שיעור דערפון? גארנישט. א משהו. Fringes, וואס איז די שיעור פון fringes? עפעס וואס קומט ארויס אין די בגד, איז ממילא ציצית האט נישט קיין שיעור זאגט די גמרא, אין ציצית אלא יוצא אין ציצית אלא משהו, וכבר עלו זקני בית שמאי וזקני בית הלל לעליות בית יוחנן בן פתירא, די עליות יוחנן בן פתירא, די זקני בית שמאי וזקני בית הלל זענען ארויפגעגאנגען אין די אין די דארט אויבן אין די עליה אין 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 די אין די בוידעם, און בכלל אין חזל איז געווען ווען די רבנים האבן געוואלט אוועקלויפן מ'זאל נישט קענען באדערן, און מ'איז ארויף אויפן בוידעם, און דארט האט מען געסעטלט אלע שווערע זאכן, כאילו נארמאל האט מען געזעצן אין בית מדרש, אבער ווען מען האט געוואלט סעטלען עפעס איז מען געגאנגען אין די בוידעם, און זקני בית שמאי זקני בית הלל בכלל זענען ארויף אין בוידעם, כידוע אין לוד און אין אנדערע פלעצער דארט איז געווען די י"ח דבר, איז בקיצור, anyway. איז קראלי, זינגען בשם זינגען בשם לליז ביי חרם זייער ואמרי, ציצית זיין א שיעור, כי יוצא בלילה ואין בו שיעור. נו, איז זעהסט אז ס'איז נישטא קיין שיעור, נישטא קיין שיעור וואס מאכסטו מיר יעצט א גאנצע headache אז ביי שמעון ביי שמאי ובית הלל אליין זאגן אז ס'איז דא א שיעור, די שאלה נאר צו דריי צו פיר. זאגט די גמרא, מאי לאו שיעור כלל, זאגט די גמרא לא, אין שיעור למעלה ויש שיעור למטה, למעלה איז נישטא קיין שיעור, קענסט מאכן ווי לאנג דו ווילסט, אבער יש שיעור למטה, דאי לא תימא הכי, כיוצא בו לולב, אין לו שיעור. הכא נמי דאמר נישט כלל, דו ווילסט זאגן אז לולב האט נישט קיין שיעור? והתנן, לולב שיש בו ג' טפחים כדי לנענע בו כשר, אז א לולב דארף האבן דריי טפחים כדי לנענע בו, איז אויב אזוי זעסטו אז לולב האט א שיעור למטה, איז אויב א לולב האט א שיעור למטה, איז על כרחך פון די שמועס וואס מען האט געזאגט אז לולב און ציצית ביידע האבן נישט קיין שיעור מיינט א שיעור למעלה, אבער א שיעור למטה איז דא. הכא נמי אין שיעור למעלה ויש שיעור למטה, תנו רבנן, ציצית אין ציצית אלא ענף. פיין, ציצית דארף האבן א ענף, ס'דארף ארויסהענגען. וכן הוא אומר ויקחני בציצית ראשי. ואמר אביי וצריך לפרודו כי ציציתא דארמאי. אז מ'דארף עס אפטיילן אבער. אז מ'דארף עס אפטיילן. אז אז די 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 גוים וואס האבן געוואוינט דארט אין די געגנט האבן געהאט, אדער די אמת איז ס'קען זיין, ס'קען, זיי האבן געהאט אזעלכע braids, און נאכדעם איז ארויסגעקומען עפעס, יא. ס'איז נישט גע braided all the way ביז אונטן, ס'איז גע braided אבער אונטן, ס'איז confusing ווייל וואס זיי, די גמרא רופט אונטן אויבן און אויבן אונטן, אבער יא meaning די גמרא אויבן מיינט די bottom פון די האר און אונטן איז ווי ס'איז connected צו די קאפ, יא דאס איז למעלה למטה, קיצור anyway, אבער וועגן דעם ווען רשי זאגט אז יא דביקות מלמטה און פרידות מלמעלה, מלמעלה מיינט אונטן, יא ווייל ס'איז די די נענטסטע צו די whatever, מ'קען רופן ביידע למעלה און ביידע למטה, אבער על כל פנים, וצריך שיהא פרודות מיינט אז מ'דארף עס אפטיילן, איז וואס די משמעות פון די אפטיילן איז, היינטיגע ציצית איז אפגעטיילט בעצם, די ציצית אמאל האט מען געמאכט אביסל אנדערש ווי היינט, היינטיגע ציצית איז אפגעטיילט, כ'מיין דו קענסט עס crunch ן, דו קענסט עס מאכן און דאס, ס'איז אפגעטיילט, ס'איז אנדערע שטריק, כ'מיין ס'איז צו מאכן אזוי, כ'ווייס נישט וואס די. יא אבער אזוי אונזערע ציצית איז אזוי גוט געמאכט, די גמרא'ס ציצית איז נישט געווען אזוי גוט, דאס איז לכאורה מיניקס נישט געווען אזוי אזעלכע גוטע שטריק, ווי פארקניפט ווערט עס? איך פארשטיי, איך פארשטיי, יא יא, איך זאג די אלע זאכן זענען ווייניגער לכאורה, איך זעה נישט ביי אונזערע ציצית, איך מיין אונזערע ציצית זענען בעצם, יא אבער נישט, איך זאג נישט אין מיין, מיין ציצית האב איך נאך קיינמאל נישט געהאט די פראבלעם. קוק, דאס האט קיינער נאך נישט גע touch ט לעצטע. אה, דו לייגסט אין א wash machine. איך ווייס נישט די גמרא האט געהאט, איך מיין די גמרא שטריק איז נישט געווען אזוי באארבעט. פיין, איז דאס זאג איך, די גמרא'ס ציצית האט אויסגעזען מער ענדליך צו א קינד'ס ציצית נאך די wash machine. דאס וואס איך זאג. די גמרא'ס ציצית איז נישט געווען אזוי באארבעט אזוי ווי אונזער היינטיגע ציצית, לכאורה. Anyway, פיין, תנו רבנן, הטיל על הקרן, אויף די actual קרן, או על הגדיל, אדער אויף די seam, כשרה. רבי אליעזר בן יעקב פוסל בשניהם. ס'איז נישט, מ'טאר נישט לייגן נישט אויף די seam, נישט די ציצית זאל נישט ארויסקומען פון די corner, נישט פון די seam, זאל נישט ארויסקומען פון די גאנצע מעשה, ס'איז דא נאר וואס? זאגט די גמרא כמאן אזלא הא דאמר רב גידל אמר רב, ציצית צריכה שתהא נוטפת על הקרן, אז די ציצית זאל זיך הענגען, זאל אריינקנאקן אין די קרן, יא, so איז דאס איז כמאן כר' אליעזר בן יעקב אז ס'זאל ארויסקומען יא אזוי און אזוי ס'קלאפט אן אויף די קרן איז דאס הייסט על כנפי בגדיהם איז דאס אויף ר' אליעזר בן יעקב פארוואס ווייל לויט די תנא קמא איך ווער איז געווען די תנא קמא איז נישט געשטאנען לויט די תנא קמא איז איז על הקרן דארף נישט זיין נוטפת על הקרן פארקערט לויט תנא קמא קען עס ארויסקומען פון די קרן אבער לויט ר' אליעזר בן יעקב איז ארויסקומען פון די קרן איז נישט כשר איז וואס מיינט על כנפי בגדיהם אז זיין נוטפת על הקרן זאל זיך אנהענגען אויף די קרן וועגן דעם און מ'זאל check ן די ציצית און אסאך מענטשן איז די ציצית איז אויף די bottom, דאס איז נישט קיין ריכטיגע זאך, יא קוק אסאך מאל נעם דיין טלית און קוק זען אסאך מאל ס'קען זיין אז די ציצית קומט ארויס אונטן, און דאס איז נישט ריכטיג ווייל ס'איז נישט נוטפת על הקרן, עס קען זיין ס'איז נישט עק וועלט אבער ס'איז נישט ס'איז אסאך בעסער אויב ס'זאל זיין אביסל טייערער, יעצט דו דארפסט האלטן אויף די position פון די בגד, וועלכע position איז די בגד? ניין. ניין, דאס איז נישט די position פון די בגד. עפן, עפן די עטרה אזוי, ווייל ס'קומט אראפ פון די זייט פון די עטרה. Right. יא, אין די back איז וויכטיג, אין די front קען עס technically זיין ביידע זייטן, אבער אין די back זאלסטו זאלסטו זען אז דאס. אויך די אנדערע וועג, יא. Okay. נו. אה. פיין. יא. שנאמר על כנפי בגדיו, כמאן כרבי אליעזר בן יעקב, אמר רבי יעקב, הא דאמר, אמר רבי יעקב אמר רבי יוחנן, וצריך שירחיק מלא קשר גודל, אז מען דארף, אה, ס'דא, ביז יעצט האבן אונז גערעדט, דא האבן אונז גערעדט ביז יעצט פון ווי ווייט מען מעג עס מאכן, right? אז ס'דארף זיין within די ערשטע דריי אדער די ערשטע פיר אצבעות פון די בגד. אזוי האט מען געזען ביז יעצט. יעצט זאגט די גמרא, אבער ס'איז אויך דא, יעצט האט מען געזען אזוי, געזען א אינטערעסאנטע זאך, ס'טאר נישט זיין אויף די actual קרן, לויט רבי אליעזר בן יעקב, right? עס טאר נישט זיין דא. עס טאר נישט זיין דא, עס טאר נישט זיין ווייטער פון דא. so, ס'דארף זיין ערגעץ אין די area. ווי? so איך ווייס איך מעג נישט מאכן ווייטער פון דא. אבער ווי נאנט זאל איך עס מאכן? זאגט די גמרא אזוי, מלא קשר הגודל. so פון דא אזוי פיל בערך, פון דאס איז די. וואס? נו. איז אזוי, יא יא, אזוי, אזוי, יא. מלא קשר גודל. פיין. איך זאג וואס רשי זאגט אבער. שירה ציפורן און בשר עד פרק ראשון. so אזוי זאגט רשי. על כל פנים איז איז פיין איז דא אזא שיעור. איז again זאל זיין לויט רשי אינצווישן יא לאמיר זאגן וויפיל אצבעות דאס איז, ס'איז ס'איז אביסל מער ווי א ווי א אצבע, right? לאמיר זאגן אפשר א אצבע און א האלב, איז אינצווישן מלא קשר גודל און פיר אצבעות, ווייל אונז האמיר געפסקנט, און דריי אצבעות I'm sorry, אונז האמיר געפסקנט דריי אצבעות, so ס'איז דא א area, דו האסט אביסל א א פלאץ א wiggle room ווי דו קענסט עס מאכן, קענסט מאכן anywhere פון מלא קשר גודל ביז דריי אצבעות. יא, אין יענע area דארפסטו מאכן א לאך און דארט אדורכפירן די ציצית. Okay. אמר רבי אמר רבי יעקב אמר רבי יוחנן מלא קשר גודל ואיצטריך רב פפא ואיצטריך רבי יעקב. אה, זאג מיר דא פון ביידע פון די שיעורים. וועלכע רב פפא? די רב פפא וואס האט געזאגט דריי אצבעות. דאמר רב פפא הוה אמינא תוך ג' דלא לירחוק טפי אז מען טאר עס נישט מאכן ווייטער ווי דריי אצבעות, אבער מען קען עס מאכן ווי נאנט דו ווילסט, וכמה דמיקרב מעלי. אבער ווי נענטער אלץ בעסער. איצטריך רבי יעקב וואס זאגט אז עס דארף זיין א מלא קשר גודל distance. ואי אמר רבי יעקב הוה אמינא מלא קשר גודל לא ליקרב טפי מ'טאר נישט מאכן נענטער, וכמה דרחיק מעלי איז עס בעסער ווי ווייטער צריכא, פארקערט איז דא א sweet spot, יא ס'איז דא א area ווי דארט קענסטו עס מאכן, again דאס איז מלא קשר גודל ביז דריי אצבעות. Beautiful. ווייסט מען שוין ווי מ'דארף לייגן די ציצית. רבינא ורב סמא הוו יתבי קמיה דרב אשי, זיי זענען געזעצן ביי דער גרויסער רב אשי, חזייה רב סמא לקרנא דגלימא דרבינא, האט רב סמא געזען אז די קרן פון רבינא'ס טלית, דסתר ובציר ממלא קשר גודל, ער האט געזען אז די ציצית ליגט אים נישט מלא קשר גודל, ס'ליגט אים נענטער, basically ס'איז צוריסן, יא, so ס'איז נישט געווען אזוי reinforced ווי אונזערס, איז so ס'איז אריינגעריסן, ס'איז אריינגעריסן און ס'איז געווען ווייניגער פון א מלא קשר גודל, איז רב סמא, רב סמא האט אים געזאגט, אמר ליה, לא סבר לה מר להא דרבי יעקב, דו האלטסט פון רבי יעקב אז דארף זיין מלא קשר גודל? אמר ליה, בשעת עשיה איתמר, רבי יעקב האט עס נאר געזאגט אז ווען מען מאכט עס זאל מען עס מאכן אין אזא מלא קשר גודל, אבער אויב דו האסט עס געמאכט אויף אזא אופן, יעצט אז ס'איז געווארן ווייניגער ווערט עס נישט פסול מיט דעם. איכסוף. איז רב סמא פארשעמט געווארן, כאילו איז א basic זאך וואס ער וואלט אפשר געדארפט וויסן, און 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 רבינא האט אים כאילו אזוי אוועק געמאכט, כאילו דו ביסט אנגעקומען דו קענסט הלכות ציצית, יא? דו קענסט הלכות ציצית, דו גייסט דו גייסט זאגן פאר יענעם גייסט אים אריין זאגן, און ער האט דיך אזוי כלאחר יד געזאגט אז דו האסט קיינמאל נישט פארשטאנען וואס מען רעדט, ווען מען שוין אז עס איז נישט מעכב, אזוי דארף מען עס מאכן, האט זיך פארשעמט. אמר ליה רב אשי, רב אשי האט געזען די גאנצע מעשה, זאגט מיר רב אשי לא לא תתקיף לך, איך זאל דיך נישט באדערן, ווייל חד מינייהו כתרי מינן, ער רבינא איז געקומען פון ארץ ישראל, און ממילא ארץ ישראל זענען שארפע קעפ, ווי די ישראל מחכים, איז די אונז, יא, כאילו רב אשי האט געזאגט פאר רב סמא אז צוויי פון אונז אזוי ווי איינס פון זיי, און ממילא זאל דיך נישט באדערן אז ער איז אזויפיל בעסער פון דיר, און whatever, ס'איז okay, ס'איז alright. רב אחא בר יעקב רמי ד', אה, יעצט וועט מען זען ווי פארשידענע אמוראים האבן געמאכט זייער ציצית. אונז קויפן מיר אלעס אין די store, אדער מען זעט, אונז האמיר א גאנצע משנה ברורה וואס איז set up, ער זאגט דיך פונקטליך וואס דו דארפסט טון. זיי, יעדער איינער געמאכט, יא, אמוראים, יעדער יעדער געמאכט אנדערש ציצית. ס'איז מורא'דיג אינטערעסאנט, ביסט אריינגעקומען אין בית מדרש און יעדער געמאכט אנדערע ציצית. איז וואס האבן זיי געטון? איז אזוי, רב אחא בר יעקב רמי ד', ועייף ליה מיעף, ומעייל ליה בגלימא ועביד ליה מיבק. איך טוה א מעשה אזוי, ער האט געהאט ד' אזוי ווי מ'האט געזען אז מ'דארף טון, אבער ער האט אריינגעלייגט, ער האט געפאלט, וואס ער האט געטון איז אזוי, ער האט געפאלט די ד', ס'האט גענומען ד' שטריק, ער האט געפאלט האט ער אכט, פאר ער האט עס אריינגעלייגט אין די bag, האט גענומען די אכט שפיץ, אריינגעלייגט אין די bag אין איין זייט, האט ער א loop אויף די אנדערע זייט, ער האט עס אריינגעלייגט אין די loop און געמאכט א קשר. פארוואס האט ער אזוי געטון? יא, איז אזוי, רמי ד' ועייף ליה מיעף איז איבערגעדאפלט, און מעייל ליה בגלימא 16, ועביד ליה מיבק אין די loop, און אזוי האט ער עס געקניפט. קסבר בעינן תמניא בגלימא, מען דארף עס אריינלייגן אכט אין די גלימא, כי אכט ליהוי גדיל גדילים, במקום פסול. אז די, ס'זאל זיין גדילים במקום פסול, ווייל מיעוט, מיעוט, יא, גדיל איז צוויי, איז פיר, און מען דארף עס אריינלייגן אין. עס דארף זיין 16, יא, פארוואס דארף זיין 16? איין מינוט. גדיל שניים, גדיל איז ד', ואחר כך כופלין לשמונה. איך ווייס נישט פארוואס ער קען נישט זאגן ווי אונז. נישט קלאר. okay. רבי ירמי' מדיפתי רמ. הא? און אזוי האסטו יעדע איינע גדיל גדילים ווי האסטו. רבי ירמי' מדיפתי רמי תמניא. רבי ירמי' מדיפתי בכלל, ער איז נישט געגאנגען מיט די גאנצע זאך וואס מ'האט פריער גערעדט אז מ'לייגט פיר שטריק, ער האט נישט באקומען דעם memo. ער האט געלייגט אכט שטריק, כלומר 16. יא? די נישיצע, איז געגאנגען, כ'רעד איך קען אזא איינער, כ'ווייס, כ'האב א חבר וואס טוט אזוי, משוגעת, anyway, איז, איך האב א קאפ דאס, anyway, איז רבי ירמי' מדיפתי רמי תמניא דנישיצע, ולא עביד ליה, און ער האט נישט אזוי געבינדן מיט די loop, און מר בריה דרבינא עביד כדידן. מר בריה דרבינא האט געטון אזוי ווי אונז, יעצט וואס טוהן מיר אונז? כ'האב נישט קיין אהנונג. ס'איז convenient פאר מיך צו זאגן אז כדידן איז אזוי ווי איך גיי, אבער רש"י זאגט אזוי, יא? ווייל רש"י איז, יא, איך זאג, כדידן איז אייביג, ווער איז די כדידן? אביסל אינטערעסאנט. רש"י זאגט אז כדידן מיינט כדידן, אזוי ווי אונז טוהן מיר. יא. יא. די שאלה איז צו אין די גמרא איז דא א ראיה אז כדידן מיינט טאקע אז אונז טוהן מיר אזוי. וואס הייסט כדידן? די אמת איז, ווייל רב פפא האט שוין געזאגט אז אז מען דארף לייגן פיר וואס דאס איז אכט. so okay, so פיר וואס איז אכט ווייס איך. אבער די שאלה איז צו מען האט געמאכט א loop אדער נישט. ניין, דער רש"י זאגט כדידן מיינט פשוט מאכט א נארמאלע קשר אזוי. okay. ווייטער. יא. יא, און נאכדעם האט ער געמאכט א קשר. יא. יא. פיין. ר' נחמן, אשכחיה לרב אדא בר אהבה, רמי חיטי, או, דא גייט מען אריין אין א נייע סוגיא. איז די סוגיא דא איז זייער אינטערעסאנט, ווייל דאס איז א ריזיגע מחלוקת בבלי און ירושלמי. און ס'איז די בבלי איז בכלל נישט מכיר זעט אויס די מנהג. נישט נישט דעם איז נישט נאר א מחלוקת בבלי און ירושלמי, ס'איז א אפענע תוספתא. תוספתא שטייט, די בבלי פאסט נישט אזוי. דא, דא איז די פלאץ די בבלי פאסט נישט אזוי. איז אין תוספתא שטייט אז מען מאכט א ברכה, אונז ווייסט מען מאכט א ברכה אויף א מצוה עובר לעשייתו. וואס מיינט, so דאס מיינט אז די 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 גייסט די גייסט בלאזן שופר, מאכסט א ברכה צו בלאזן שופר, לשמוע קול שופר. די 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 טוסט אן ציצית, מאכסט א ברכה צו טראגן ציצית. אבער צו מאכן די מצוה, ווען מען מאכט די actual מצוה, מאכט מען נישט קיין ברכה, right? אונז מאכט מען נישט קיין ברכות אויף דעם. ווען מען מאכט א לעשות תפילין, מען מאכט נישט אזא ברכה לעשות תפילין. זאג מען נישט אזא ברכה. נישט לעשות תפילין, נישט לעשות ציצית, נישט לעשות סוכה, אונז האבן נישט קיין איינע פון די ברכות. אין די תוספתא איז דא א ברכה אויף אלע פון די אלע זאכן. יעדע מאל, נישט נאר ווען מען מקיים די מצוה מאכט מען א ברכה, נאר ווען מען בויט א סוכה מאכט מען לעשות סוכה, ווען מען מאכט תפילין מאכט מען לעשות, יעדע ברכה מאכט מען אויף די הכשר מצוה א ברכה. און די בבלי איז נישט מכיר אין די גאנצע זאך. און דא איז עס, דאס איז בעצם די קאנפליקט דא. ר' נחמן, אשת רב אדא בר אהבה רמי חיטי, ער לייגט אריין די חיטים און ער מאכט א ברכה, קמברך לעשות ציצית, אמר למאי ציצית ציצית דשמענא הכי, וכי ציצית ציצית, כאילו דו רייסט א קאפ, מ'מאכט נישט א ברכה אויף דעם. אמר רב, ציצית אין צריכה ברכה, אזוי האט טאקע רב געזאגט, אז ציצית דארף מען נישט קיין ברכה ווען מ'מאכט די ציצית. קנח נפשיה דרבינא, על רב חסדא למימרא דרב דרב, איז נאכדעם וואס רבינא איז אוועק, רב חסדא איז געווארן ראש ישיבה כנראה, רב חסדא גייט געבן שיעור, און ער האט געפרעגט א סתירה רב אדער רב, מי אמר רב ציצית אין צריכה ברכה והאמר רב יהודה אמר רב, מנין לציצית בעובד כוכבים שהיא פסולה, וויאזוי ווייסט מען אז א גוי טאר נישט מאכן קיין ציצית, טאר נישט בינדן די ציצית, שנאמר דבר בני ישראל ועשו להם ציצית בני ישראל יעשו ולא עובד כוכבים יעשו. okay, גמרא okay, זייער שיין. so דו האסט fact A און fact B, איך זע נישט ווי דאס איז א סתירה. ערשט זאגסטו אז רב זאגט אז מען מאכט נישט קיין ברכה לעשות ציצית, און צווייטנס זאגסטו מיך אז א גוי טאר מען נישט מאכן ציצית, זאגט די גמרא נו, ומאי רמיא? וואס איז די קשיא? וואס האט איינס מיטן צווייטן? זענען צוויי אנדערע סוגיות. אמר רב יוסף, ניין, קסבר רב חסדא כל מצוה שכשרה בעובד כוכבים בישראל אין צריך לברך, כל מצוה שפסולה בעובד כוכבים בישראל צריך לברך. זייער זייער אינטערעסאנטע כלל. די כלל איז אז וויאזוי ווייסטו אויב עפעס איז א מצוה אדער נישט? וויאזוי ווייסטו עפעס איז א מצוה? איך זאל דיר זאגן ווי דו ווייסט. קען א גוי עס טון אדער נישט? אויב א גוי קען עס טון איז פשט איז נישט קיין מצוה. אויב א, למשל, א דוגמא, בויען א סוכה. א גוי מעג בויען א סוכה. א גוי מעג אפילו לייגן סכך אויכעט. יא, פיין. איז אויב אזוי, סוכה איז גנב'עך איז כשר. די גמרא גייט עס באלד ברענגען. יעצט אויב אזוי, איז ווייס איך אז בויען א סוכה איז נישט קיין מצוה. meaning, ס'איז א מצוה. אבער ס'איז נישט קיין מצוה וואס איך קען אויף דעם מאכן א ברכה אשר קדשנו במצותיו וציוונו. פארוואס? ווייל אויב די גוי קען עס טון איז נישט בגדר אשר קדשנו במצותיו וציוונו, ווייל ער קען עס אויך טון. איז אויב אזוי, איז אויב א גוי טאר נישט לייגן קיין ציצית, וועגן דעם by the way זאל מען אכטונג געבן ווי מען קויפט ציצית, סתם להוי ידיעה איז נישט אזוי פשוט, ס'איז זיכער אויב איינער קען מאכן ציצית אליין, זאל מאכן ציצית אליין, ס'איז זיכער א הידור, נישטא וואס צו רעדן, בינדן אליין די ציצית, לערן דיך אויס ווי צו טון, ס'וועט דיך נעמען צוואנציג מינוט, ס'נעמט נישט אזוי לאנג. יעצט, אבער קויפן מיט א גוטע הכשר, איך וויל זאגן אז אידן האבן עס געמאכט. יא, זאל מען actual הכשר, ווייל די הכשר קען מען אויך מאכן אין China. so, איז איז זאל מען actual הכשר, רב טענענבוים איז דא, קען אים געבן א א free plug אין ווי הייסט עס, ער האט, וועלכע קאמפאני איז עס? כתר, כתר, משכן התכלת. קעיסער? ווען האט מען געטוישט? אה, ס'איז א נייע מעשה. איז איך האב נישט געזען. איך האב, sorry. איז אה, איז ס'איז דא, איז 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 בקיצור, מ'דארף קויפן איז דאס. א גוי טאר נישט מאכן קיין ציצית, אזוי שטייט אין גמרא, בשלב הזה, יא? למעשה די גמרא גייט נישט, אזוי איז די הלכה, א גוי טאר נישט לייגן קיין ציצית. איז אויב א גוי טאר נישט לייגן קיין ציצית, איז ס'פסול, פארשטייט רב חסדא אז דאס איז בגדר אשר קדשנו במצותיו וציוונו. איז אויב אזוי זאל מען יע מאכן, אויב רב האלט אז ציצית גוים איז פסולה, זאל רב האלטן אז מ'זאל מאכן א ברכה לעשות ציצית. דאס איז רב חסדא'ס קשיא. זאגט די גמרא איך בין נישט מסכים צו די גאנצע כלל, די כלל איז נישט אמת. וכללי, והרי מילה דכשרה בעובד כוכבים, א גוי קען qualify ען אלס א מוהל, דתניא, עיר שאין בה רופא, א שטאט וואס האט נישט קיין מוהל, אין בה רופא ישראל, ס'האט נישט קיין אידישע מוהל, ויש בה רופא ארמאי ורופא כותי, איז דא א גוי'אישע אדער א כותי, איז ימול ארמאי זאל די גוי מל'ן ואל ימול כותי. ווייל מיט די כותים האבן אונז דאך א שטיקל rough relationship, יא? למעשה, מיין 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 זיידע געלדצעלער האט געוואוינט אלע יארן אין קווינס, געהאט דארט א ישיבה איבער פערציג יאר, חשוב'ע ישיבה געווען, anyway, ער האט געוואוינט אין קווינס, בעפאר ער גייט גע move ט קיין קווינס האט באקומען די offer דארט צו עפענען די ישיבה, איז מיין באבע האט נישט געוואלט גיין, מיין באבע האט גע, מען גייט נישט אן א ערליכע איד זאל זאגן okay קווינס איז זייער א מאדערנע געגנט, ס'נישט געווען אזויפיל דאס, זיי האבן געוואוינט אין וויליאמסבורג פארדעם, איז ער פיין, גיימיר פרעגן סאטמאר רב, זענען אריין ביידע צו פרעגן סאטמאר רב צו מען זאל move ן קיין קווינס, סאטמאר רב האט אויסגעהערט די גאנצע דאס, סאטמאר רב זאגט זי קען פארן. מיין באבע האט געהאט א heavy ליטווישע accent, יא, איך וואוין אין קעלן, איז מיין באבע האט געפרעגט וואס וועט זיין מיט די קינדער, מפקיר זיין די קינדער? סאטמאר רב האט איז taken aback, און האט איר אריין, ביז דעמאלטס האט ער, ווייסט מיין. געגעבן eye contact, כאילו ער האט זיך, ער האט געפרעגט ווער זענען די שכנים? די שכנים פרייע אדער מאדערנע? האט מיין זיידע געזאגט אז זיי זענען פרייע, האט ער געזאגט אויב אזוי איז בסדר. איז ס'איז א מורא'דיגע יסוד, און זיי האבן געמופט און ס'איז געווען מורא'דיג. anyway, אבער זייער זייער א וויכטיגע יסוד. סתם אזוי, אגב, מיין טאטע האט אונז געזאגט אז זיי האבן געוואוינט פערציג יאר אין קווינס, יא, מיין טאטע איז אויפגעוואקסן אלע זיינע יארן אין קווינס, מיין טאטע האט נישט געוואוינט פערציג יאר, מיין טאטע איז אויפגעוואקסן אין קווינס, און ער איז קיינמאל נישט, קיינמאל נישט, געגאנגען שפילן ביי צווייטע, ביי איינעם אינדערהיים, נישט געווען אזא מושג בכלל, אויב יא, יענער קען קומען ביי זיי, נישט געווען אזא זאך, נישט איינמאל, מיר זענען געגאנגען שפילן ביי אנדערע מענטשן אינדערהיים, סתם, מיר האבן געוואוינט אין א קליינע apartment, א משפחה מיט קינדער, נישט געווען אזא זאך, מיין באבע האט געהאט א געוויסע דאס, מ'ווייסט נישט וואס טוט זיך ביי אנדערע מענטשן אינדערהיים, און דאס, אויב יענער וויל קען יענער קומען און דאס, סתם, ס'איז א, anyway, איז דאס איז דער ענין, וועגן דעם האט די גמרא געהאט א ענין אז מ'זאל דווקא נוצן א גוי נישט קיין כותי, ווייל די כותים זענען געווען האלבע אידן, און וועגן דעם איז בעסער נוצן א גוי, למעשה נישט פשוט, רבי יהודה אומר ניין, כותי ולא מוז יא נוצן א כותי, ווייל למעשה די כותים איז דאס בעצם א ריזיגע מחלוקת, תנאים און אמוראים ראשונים און אחרונים צו די כותים זענען גוים אדער אידן, על כל פנים איז דאס איז די מחלוקת, פיין. די. דער מחלוקת איז נישט preference, עס האט צו טון מיט הלכה. ניין, לכאורה איז הלכה אז אז אויב ס'איז נישט דא כנראה דער וואס האלט דער וואס האלט אז נאר א כותי האלט לכאורה א גוי טאר מען נישט, דער וואס האלט אז נאר א גוי קען זיין האלטן א כותי זאל אויך נישט, דאס איז לכאורה נישט preference. גמרא בישראל, אה, so אזוי איז אזוי, דא האט מען established לכאורה לויט על כל פנים ר' מאיר אז א גוי קען מל'ן. א גוי קען מל'ן. איז אויב א גוי קען מל'ן, איז אויב אזוי וואלט די הלכה געדארפט אויסקומען אז מען מאכט נישט קיין ברכה אויף מילה, ווייל אויב א גוי קען מל'ן איז ער נישט אשר קדשנו במצותיו וציוונו. ובישראל צריך לברך ווען א איד איז א מוהל מאכט ער א ברכה, דאמר מר המוהל אומר ברכה שמצוות ציוונו על המילה. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט. מידי טעמא דלרב, רב טאקע מיפסל פסול, דאיתמר מנין למילה בעובד כוכבים שפסולה, אזוי ווי רבי יהודה האט געזאגט אז א מילה פון א גוי איז פסול, רב האלט טאקע אז די קיצור, די כלל, די rule אז וואס איז וואס א גוי טאר נישט טון איז ביי א איד מאכט א ברכה, די כלל איז רב'ס כלל, און רב האלט טאקע אז א מילה איז גוי איז פסול און ממילא קען מען מאכן א ברכה. דא רבי פאפא משמיה דרב אמר, ואתה את בריתי תשמור, איז אז ממילא ואתה את בריתי תשמור, נאר א איד מעג מאכן א ברית, רבי יוחנן אמר המול ימול, המל ימול, נאר איינער וואס איז גע'מל'ט קען מאכן א מילה, און אויב אזוי איז די כלל ווייטער אמת, מילת גוי איז פסול, וואס אגב די הלכה איז טאקע אזוי, מילת גוי איז פסול, איז אויב מילת גוי איז פסול קען מען מאכן א ברכה על המילה. זאגט די גמרא, סוכה מסייע ליה, סוכה העלפט ארויס דער כלל, ווייל א סוכה איז גוי איז כשר, און מען מאכט טאקע נישט קיין ברכה לעשות סוכה, אבער תפילין הוה תיובתא, פון תפילין קען מען עס אפפרעגן, פארוואס? ווייל תפילין טאר א גוי נישט מאכן, און די הלכה איז, און מען מאכט נישט קיין ברכה לעשות תפילין, איז בקיצור, על כרחך גייט מען דארפן אויפקומען מיט א נייע גדר, יא, אויב תפילין הוה תיובתא גייט מען דארפן אויפקומען מיט א נייע כלל. וואס הייסט אז סוכה תיובתא און סוכה מסייע ליה תפילין הוה תיובתא, הרי סוכה דכשרה בעובד כוכבים, א סוכה איז דתניא, סוכת עובד כוכבים, סוכת נשים, סוכת בהמה, סוכת כותים, סוכה מכל מקום כשרה, any סוכה איז כשר, ובלבד שתהא מסוככת כהלכתה, אויב די סכך איז גוט איז די סוכה כשר. רבי ישראל אין צריך לברך. און א איד מאכט שוין ברכה, דתניא העושה סוכה לעצמו אומר אשר שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, אבער ווען מען מאכט די סוכה מאכט מען א ברכה שהחיינו, אז מען גייט יעצט מאכן א סוכה, ס'איז נישט קיין ברכת המצוות, ס'איז א שהחיינו, וואס אגב דאס איז הלכה למעשה, און מ'איז יוצא מיט די שהחיינו די ערשטע נאכט, פיין, דאס איז נאך א שמועס, איינער וואס מאכט א שהחיינו בשעת בויען די סוכה, קען זיין לא הפסיד אויך נישט, אבער על כל פנים, מדינא, מען מאכט א שהחיינו ווען מען בויט א סוכה, אבער מען מאכט נישט א לעשות סוכה. מען מאכט נישט א לעשות סוכה. בא לישב בה אומר אשר קדשנו לישב בסוכה. ואילו לעשות סוכה לא מברך. נו, איז beautiful, שטימט מיט די כלל. א גוי קען מאכן א סוכה, מען מאכט נישט קיין ברכה. אבער תפילין תיובתא, אויב ער האט תפילין, די פסילות, בעובד כוכבים, דתנא רבי חיננא בריה דרבא, מפשרוניא. ספר תורה תפילין ומזוזה שכותבין צדוקי כותי עובד כוכבים עבד אשה קטן מומר איז אלעס פסולים שנאמר וקשרתם וכתבתם כל שיש בקשירה יש בכתיבה כל שאינו בקשירה אינו בכתיבה איז תפילין טאר א גוי נישט מאכן ובישראל אין צריך לברך און א איד מאכט נישט קיין ברכה לעשות תפילין דשלח לרבי חייא בריה דרב הונא משמיה דרבי יוחנן על תפילין שיד אומר אשר קדשנו במצוותיו וצונו להניח תפילין תפילין שרש"י אומר אשר קדשנו במצוותיו וצונו על מצות תפילין ואילו לעשות תפילין לא מברך ס'איז נישט דא אזא ברכה אונז זעמיר נישט מכיר אין דעם ברכה לעשות תפילין. איז אויב אזוי איז דער כלל וואס מ'האט געזען ביז יעצט איז א פראבלעמאטישע כלל. די כלל וואס אונז האבן געזאגט ביז יעצט אז יעדע זאך וואס א גוי קען נישט מאכן מאכט א איד א ברכה וציווני איז נישט קיין ריכטיגע כלל. אלא לאו היינו טעמא, על כרחך מוז מען זאגן א אנדערע כלל. כל מצוה דעשייתו גמר מצוה, ווען איך מאך די גמר מצוה, כגון מילה, וואס דאס איז די גמר מצוה, אדער לישב בסוכה, וואס דאס איז א גמר מצוה, אדער להתעטף בציצית, וואס דאס איז א גמר מצוה, אדער להניח תפילין, וואס דאס איז א גמר מצוה, די אלע זאכן זענען א גמר מצוה, אויף דעם מאכט מען א ברכה. אף על גב דכשרה בעובד כוכבים, אפילו עס איז כשר ביי א גוי, למשל, וואס איז כשר ביי א גוי? וואס איז כשר ביי א גוי? וואס אויף דעם מאכט מען א ברכה? לאמיר זאגן אפילו איך וואלט געהאלטן אז מילה איז כשר ביי א גוי, יא? אפילו איך וואלט געהאלטן מילה איז כשר ביי א גוי, איז נאך אלץ איז אויף די גמר מצוה קען איך מאכן א ברכה. פיין. איז בישראל צריך לברך, א שופר. יא? א שופר קען א גוי מאכן, איז א גוי מאכט א שופר, איז דעמאלטס נישט קיין שום פראבלעם, א איד קען מאכן א ברכה לשמוע קול שופר, איז דאס איז נישט קיין issue. אבער אויף די גמר. וכל מצוה דעשייתה לאו גמר מצוה, אויב די עשיה איז נישט קיין גמר מצוה כגון מאכן תפילין, אדער any אנדערע זאך איז אף על גב דפסולת בעובד כוכבים אפילו א גוי טאר נישט מאכן קיין תפילין, בישראל ווען א איד מאכט בתים פון תפילין ווען ער שרייבט פרשיות, אינו צריך לברך. איבער ציצית, וואס ווי וואס איז ציצית? ציצית למעשה איז דא דא א מחלוקת, צו א גוי מעג בינדן ציצית צו א גוי טאר נישט בינדן קיין ציצית, מ'האט געזען א מחלוקת אין די גמרא, איז אויב אזוי למעשה וואס האט מען געזען אין די גמרא וועגן ציצית? רב זאגט אז ס'איז פסילה, מ'האט נישט געזען קיין דיעה אז ס'איז כשר, מ'האט נישט געזען קיין דיעה אז ס'איז כשר למעשה. ניין. ציצית איז זיכער בדבר בני ישראל נאר א איד מעג בינדן ציצית. נאר פארוואס האט רב אדא בר אהבה געמאכט א ברכה אויף די מאכן די ציצית? לכאורה איז דאך נישט קיין גמר מצוה. אה, זאגט די גמרא עס קען זיין ס'איז יא א גמר מצוה. מעשה בחובת טלית און מעשה בחובת גברי. אויב ס'איז חובת גברי איז דעמאלטס די גמר מצוה איז להתעטף. איז אויב אזוי האלט ר' נחמן אז מ'מאכט נישט קיין ברכה אויף די אויף די מאכן די ציצית. אבער רב אדא בר אהבה האט געהאלטן אז ס'איז חובת טלית, איז אויב אזוי דאס איז די גמר מצוה. מ'טאר נישט האבן אין די drawer טאר מען נישט האבן קיין בגד פון ד' כפות אן קיין ציצית, און ממילא איז חובת טלית, האט ער האט ער געמאכט א ברכה ווייל דאס איז די גמר מצוה. אבער ביי ציצית איז דא צוויי זאכן, איינס מאכן די ציצית, און איינס קניפן די ציצית. מ'רעדט פון קניפן די ציצית לכאורה, מ'רעדט לכאורה נישט פון מאכן די, דו רעדסט פון מאכן די שטריק. איז דאס דאס מבאר אין די גמרא, יא, איז דאס מבאר אין די גמרא אז אונז פסק'ן נישט ווי די ירושלמי, ביסט גערעכט, לויט די ירושלמי לכאורה, לויט די תוספתא, וואלט מען געמאכט א ברכה אויף דעם, לעשות ציצית, אפילו לכאורה אויף די שטריק, ווייל לויט די לויט די לויט די לויט די תוספתא, תוס' ברענגט עס דא אויפן פלאץ, תוס' ברענגט אז די ערשטע תוס' אויפן עמוד, פרק רואה ירושלמי, מברך מצריך לברך עשיית ציצית עיקר תפילין, און יא, וחולק על השעה שלנו. יא, ס'איז מחלוקת בבלי און ירושלמי. דאס דאס איז לויט דאס איז דאס איז בבלי'ש געטראכט. לויט די ירושלמי איז ווען דו מאכסט בתים אדער ווען דו שרייבסט פרשיות מאכסטו לכאורה איז זאגסט אז לויט די ירושלמי מאכט מען נאר ווען מ'לייגט אריין די בתים די פרשה אין די בתים. מעניין, איך בין נישט זיכער ביסט גערעכט. קען זיין ביסט גערעכט. קען זיין אז לויט די ירושלמי מאכט מען נאר די ברכה. ניין ניין איך טראכט אז קען זיין ביסט גערעכט. קען זיין. ניין איך טראכט אבער ס'קען זיין לויט די ירושלמי ביסט גערעכט. קען זיין אז איך דארף קוקן נאכאמאל, איך ווייס נישט איך האב געזען עפעס דארט, אבער ס'קען זיין אז לויט די ירושלמי מאכט מען אויך נאר די ברכה ווען דו מאכסט די די product פון די מצוה. ווען דו שרייבסט, ווען דו מאכסט רצועות קען זיין און לויט די מאכט מען נישט קיין ברכה. נאר ווען דו בינדסט אריין די רצועות אין די בתים אדער ווען דו לייגסט אריין די פרשה אין די בתים, דעמאלטס איז דא א מחלוקת בבלי ירושלמי. יא. ווען דו האסט געמאכט די מצוה. יא. יא. לכאורה ביסטו גערעכט. יא. ס'איז מסתבר ביסט גערעכט. אבער על כל פנים, אפילו לויט די בבלי, וואס די בבלי האלט אז מ'מאכט נאר אויף די גמר מצוה, איז דא א מקום צו זאגן אז ציצית איז חובת טלית, איז אויב אזוי איז דעמאלטס רב אדא בר אהבה האט אויף וואס צו זיך צו, מ'פארשטייט וואס ער האלט. אמר לר' מרדכי לרב אשי, אתה נאך מתניתא, אנן הכי מתנינא לא אמרי בדמרא, מנין לציצית בעובד כוכבים שכשרה, אה, ביז יעצט האבן מיר נישט געזען אזא זאך. יעצט האבן מיר אזא אנדערע מהלך פון רב. אז רב האלט גאר אז א גוי קען יא מאכן ציצית, שנאמר דבר בני ישראל וואס להם ציצית, יעשו להם אחרים, וואס איז להם ציצית, אבי מען זאל מאכן פאר זיי ציצית. למעשה מען פסק'נט נישט אזוי, מען פסק'נט אז עס איז פסול. אמר רבי דמר רב, אסור מן הקוצים מן הנימים מן הגרודן. so לויט רש"י מיינט דאס פארשידענע שטריק וואס קומען ארויס פון די ציצית, לויט די רמב"ם רעדט מען פון low quality wool, מן הקוצים מיינט ווען מען זעט, מען קען זען אין פלעצער ווי ס'איז דא שעפסעלעך, אין ארץ ישראל מען וועט גיין אויף די trip און מען זען, מען גייט אין די אין די אין די פלעצער ווי ס'איז דא אידישע רועים מען קען זען איז ביי די קוצים איז פול מיט וואל, ווייל די שעפסלעך גייען אדורך עס כאפט זיך אריין, דאס איז low grade wool, איז דאס לויט די רמב"ם, רש"י לערנט אנדערש, רש"י לערנט אז מ'רעדט וואס שטעקט זיך ארויס פון די פון די דאס, אבער לויט לויט די רמב"ם מיינט עס איז א low grade wool טאר מען נישט נוצן פאר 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 ס'איז א בזיון צו נוצן די די מן הקוצים מן הנימין איז דאס טאר מען נישט נוצן. פסילה, מן הסיסן, דאס איז כשרה, מן הסיסן מיינט פון א פון א spool, אז מ'קען קויפן אין די store א spool פון וואל, און דאס איז כשר, אפילו עס איז נישט געמאכט געווארן לשם ציצית. קאמרי כמאי דשמואל, אמר אף מן הסיסן פסילה. פארוואס בעינן טוויה לשמה? מען דארף מאכן די שטריק לשם ציצית. כתנאי. ס'איז מחלוקת תנאים. ציפין זהב, איינער האט געמאכט זילבערנע בתים פאר די תפילין. או שתלה עליהם עור בהמה טמאה, האט עס געמאכט פון א בהמה טמאה, איז פסילות. עור בהמה טהורה איז כשרות. ואף פי שלא עיבדן לשמה, מ'דארף נישט קיין עיבוד לשמה. רבי שמעון בן גמליאל אומר, אף עור בהמה טהורה פסילות עד שיעבדן לשמה. אה, איז beautiful. איז דא דא מחלוקת צו מ'דארף האבן עיבוד לשמה ביי א מצוה. איז די זעלבע מחלוקת איז דא צו סיסן איז כשר'ן אדער פסילה. און ווייל די שאלה איז צו מ'דארף האבן טוויה לשמה, און די בדומה צו דעם צו מ'דארף האבן, דארף מען מאכן די שטריק לשמה, אדער דארף מען, אדער דארף מען נישט, די זעלבע זאך איז דארף מען בתים, למעשה אונז פסק'נען מ'דארף האבן טוויה לשמה, די שטריק דארף מען מאכן לשמה, דא זענען מחמיר אפילו אסאך מער, אבער מ'רעדט מדינא דגמרא, לכאורה איז דא מבואר אז מ'דארף די שטריק דארף מען מאכן טוויה לשמה, און מ'דארף האבן, ס'איז נאך א סיבה נישט צו קויפן China, איז ס'דארף זיין טוויה לשמה, איז number one, number two איז מ'דארף מאכן די בתים דארפן זיין עיבוד לשמה. אמר ליה אביי לרב שמואל בר רב יהודה. ניין, דאס זאל מען לערנען מארגן. דאס גייט שוין אריין אין די גאנצע מארגענדיגע דף, מ'וועט זיך דא אפשטעלן. בשלום.